Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat servis Herman semuanya. Pada kesempatan kali ini saya dapat servisan Redmi 6A yang ringtone-nya mati ya, kata yang punya habis jatuh. Sekarang kita coba, dan ini tidak ada suaranya. Untuk bagaimana cara kita mengatasinya, simak video berikut. Oke, karena keterangan dari pemilik ini HP-nya habis jatuh, jadi langsung saja kita buka SIM tray-nya, kita keluarkan. Selanjutnya kita buka penutup handphonenya. Kita buka penutup belakangnya. Dan setelah itu kita buka segel yang ada di bagian bawah ini ya. Biar nanti kelihatan bagus, kita pasang lagi segelnya. Lalu kita buka baut penutup. Baut-baut yang menempel di penutup bawah handphonenya. Karena letak dasarnya ini ada di bagian bawah, kita buka semua baut yang menempel. Lalu kita buka penutup bawah yang ada buzzernya. Selanjutnya kita coba tes apakah buzzernya nyala atau tidak. Kita menggunakan multitester, kita pasang untuk tester dioda ya. Kita coba tes, dan ternyata buzzernya masih nyala. Selanjutnya kita cek bagian konektor bawah. Kita cek apakah ada yang merusak atau korosi, dan ternyata masih bagus. Coba kita pasang kembali. Dan ini konektornya agak berdebu ya, coba kita bersihkan. Ini kemungkinan disebabkan karena konektornya yang kotor. Coba kita bersihkan pakai pinset. Selanjutnya kita pasang kembali penutup bawahnya. Kita pasang kembali baut-bautnya. Oke, buat kamu semua jangan lupa ya untuk klik subscribe dan aktifkan loncengnya biar bisa tahu video-video terbaru dari kami.
Setelah bot terpasang semua, lalu kita kembalikan lagi segel yang tadi kita copot. Kita tempelkan lagi, selanjutnya kita pasang penutup belakangnya. Pastikan benar-benar rapat. Lalu kita pasang lagi SIM tray-nya, jangan lupa. Untuk selanjutnya kita coba hidupkan ponselnya. Ini sedang loading Android ya, kita tunggu saja karena memang agak lama untuk tipe Xiaomi. Selanjutnya kita coba tes apakah ringtone-nya sudah mau hidup. Kita buka pengaturan. Kita buka pengaturan ringtone-nya. Coba kita pilih salah satu ringtone untuk mencobanya. Dan ternyata menyala. Hanya dengan membersihkan konektor buzzer yang di bawah tadi, masalah sudah selesai. Ya, dan ya 100%. Oke, terima kasih sudah menonton video kami, dan jangan lewatkan video berikutnya. Terima kasih.